Mae bod yn deulu yn wych. Mae werth chweil, mae'n hwyl, ond mae'n gallu bod yn heriol iawn hefyd, yn waith caled hyd yn oed. Mae angen help ar bawb weithiau, hyd yn oed fi. Mae cyngor bwrdeistref sirol Conwy eisiau cefnogi teuluoedd cymaint a phosibl. Felly, rydym yn datblygu canolfannau teulu ar draws y sir. Maent yn agored i fabanod, plant bach, plant hŷn, pobl ifanc yn eu harddegau, cyplau, mamau, tadau, gofalwyr, neiniau a pheidiau. Mae canolfannau teulu yna i bawb. Dwi'n caru fy merch. Mae ganddi awtistiaeth, a fyswn i ddim yn newid un peth amdani. Ond fel teulu, mae'n teimlo eich bod yn brwydro ymlaen bob amser. Heb y lle yma, fyswn wedi meddwl bod y 2 flynedd diwethaf yn amhosib. Rydym yn dod yma ac mae yna wybodaeth. Mi wnaethom ni gyfarfod teuluoedd eraill a dydyn ni ddim yn teimlo mor unig. Roedd mae'n gallu siarad gyda phobl, roedd yn teimlo fel bod tîm o'n cwmpas ni. Mae'r cyfan yn helpu. Mae'n gret cael rhywle o heibio a siarad am bethau. Mae wedi bod yn ddefnyddiol iawn. So heb y ganolfan deulu, be aswn ni byth yn gadael y tŷ fwy na thebyg. Dwi'n mynd i deimlo'n isel. Dwi'n cael trafferth esbonio pethau ac yn pryderu am bob peth. Rydw dwi'n cerdded i mewn i fama achos bod rhywun ar gael yr ochr arall i'r drws bob amser, sy'n barod i gael coffi efo fi, ac mae hynny'n gwneud gwahaniaeth. Mae canolfannau teulu'n cynnig cymorth a chyngor, grwpiau cefnogi, datblygiad iaith, sesiynau chwarae, cyfleusterau cresh fel bod rhieni'n gallu cymryd rhan mewn pethau, cyngor a dosbarthiadau rhianta, datblygu sgiliau, cefnogaeth ymwelydd iechyd, mynediad at wasanaethau eraill y gallech chi fod eu hangen, grwpiau tadau, sesiynau yn y gymuned cyfagos, unrhyw beth a fydd o fydd i deuluoedd yn eich cymuned, a lle i ymlacio a chyfarfod pobl newydd. Maent yn dweud bod angen pentref i fagu plentyn. Mae canolfannau teulu'n dod â'r gymuned honno at ei gilydd.